hoité gile hár ekzon, hár uggwá Ruáingga fuattún Ruáinggar góthona cúru óite ahér foijjonto zani rakí ze saá juab taré é dóronor juab di faribólla bóliyaré toiyar tákonan bicí dorkar. Te e surotor uore añára zetará añárar huccá huccá fuain ókkol asé, new generation ókkol, ehón soledde generation ókkol, añárar yar agor generation ókkol, tóile iín biyakkúlun zetarattú niki e dóronor fík o muhóm asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora aziya nizor nizor hazore kurbani diyaré, nizor koumor báfa sinta loi ekkántu joma ói mocuwara gorón de nan bicí cúkuriya. Endilla aró bicí ónsa. Añárattún hámica din bodin añárattún hár uggwá Ruáinggattún e dóronor mojlis ókkol, mojma ókkol óiyaré sinta gorón sa. Nizor decót wafes kene zai faijjum? Añára ehón nizor decót wafes zaibar hár ekkán rastar mazé añáráre ekzá ola di di raké. Ze honó Islam dórmo manoi zedún asé, tará zodi nize zodi nizor hókolla buli nize zodi sóilto san hoddé hoité gile, nizor hókore nize sóilto san hoddé hoité gile, hár ekzone taré terrorist banai buakare raké. Accámba, sóiya accámba buli. Ebbe usa tabkar, ebbe matainnar iba buli hoiyaré boi táke. Tará niki disbeliever ókkol asé, zetará gair koum ókkol asé, tará yián no bafe de ki, tará kiyólla buli tiyaiye, tará kiyólla buli ham gore. Ehón añárar chairman sáfe hoiye, VOA ttún gra wang goriyaré, ek deikká hotá hoór, tabbáze hotá hoór. Thík asé, uggwá media channel surotor uore tarár DRP thiañlla bóliyaré gorá foré, thík asé. Tarár DRP dhoóñr óiballá, tarár thiañ dhoóñr óiballá, tarár thiañr bunda dhoóñr óiballá gorá foré. DRP hoóde íballá bóliyaré koum uggwá guñçaré céc gorí felán, koum uggwár hókore céc gorí felán, koum uggwár cántire céc gorí felán. Yián tó DRP e nosá. Ze media ókkol asé, ze channel ókkol asé, taráttu hás gorí assignment zennán asé, reality zennán asé, ennánore polon tahe gorá foré de, inore tuli dóra foré de. Yá cúdu thiañ faibolla bóliyaré, channelor like bicí faibolla, thiañ bicí faibolla buli, tará ki goré, misá asá ókkol hotá duniyair muúntu tuli dóre, hóboror waste, hóbor banaiyaré. Alhamdulillah, añárar chairman sábe bicí cúndor hotá hoiyé, tuáñrattún DRP zodi lage, ze koumore gór sára, tor sára, cánti sára, sáhara sára banai felaiyé, e koum ibare tui dec foijjonto foóñsai di faros de hoité gile, tor DRP to onek ane ana bari ai zaibo goi. Uggwá gór sára, tor sára maincóre gór dile oinno kiyóre rahámotor nozore tore hétun no tena saibo de. Tui taralloi aré aró ulda gorí ekkán jinísore dóngco gorí felar de héen, nanottú tor thiañ bec baribó de héen no. Ar ze koum ókkolottún, ze manúic ókkolottún cóndo lager ze Ruáingga zat hoóde íba Bormar decóitta noó, ítara añára hámica welcome asé, tará añárar bóiwangot aiyére, añárar tebilot ai, añárar loi forman gorá. Añára ki Bormar decóitta ói ki noó, ennánore forman gorá, zodi tarattún zodi confusion táke. Zehón dilor mazé zodi tarár añára Bormar decóitta ói ne noó, ennán zodi confuse ó, na monzuri táke, jinis ennánore monzuri faibolla bóliyaré aiyó, añárar tebilot aiyó. Hár uggwá manúic, añára ready así, we are always prepared to cooperate with you, that we are citizenship or not of Myanmar. Añára ki Bormar decóitta ói naki noó? Añára ki ancestral Bormar citizenship naki ói ne naki noó, jinis ennánore añára clear goríbolla añára hámica toiyar así. Onorattún ze honó somot, ze honó thaimot, ze honó woktot, ze honó halotot añárar loi boithok gorí jinis ennánore clear loi faribá, clearance loi faribá añárattún. Ar ze tará endilla two way gorí hotá hoór, tará two way gorí hotá no hoiyére, assignment zennán asé, zennán sóiyi háti zennán asé, ennánore tuli dóron duniyair muúntun. Ar añárar Rohingya koumor bútore zetará elóm foijjé de, elómdar ókkol asó, buzódde manúic ókkol asó, social mediar mazé active tákodde manúic ókkol asó, taráre yó Añárar torfóttun hás gorí yián rikuwes gorá zar, hár cómot mazé ze tará añárar hókkor uore, añárar cántir uore, endilla añárar wafesi, nizor zagar wafesir uore ze tará rukawat dáler, tarár muúba hámica juab dibolla buliyaré. Añára yó hás gorí hár uggúa maincór matát mazé yián ektala gorí diyum de, zene añáráre ze zedin annokca ókkol didi aiyér, e jinis innínolla buliyaré nize nize zani rakí, Rohingya hoóñtte loti óiye, hoóñtte loti foida óiye, Rohingya hoóde íba hontú aiccé, Rohingyar nosol hontú hontú bari aiccé, hon thaimot loti aiccé, hoóñtte loti dóngco goríbolla cesta gorér, ei jinis yián. Añára zodi Rohingya zodi oiddo oiddo óite gile hár ekzon, hár uggúa Rohingya fuattún Rohingyar góthona cúru óite ahér foijjonto zani rakí ze saá juab tare e dóronor juab di faribólla buliyaré toiyar tákonan bicí dorkar. Te e surotor uore añára zetará añárar hucca hucca fuain ókkol asé, new generation ókkol, ehón soledde generation ókkol, añárar yar agor generation ókkol, tóile iín biyakkúlun zetaráttu niki e dóronor thui komu hom asé, zetaráttu zana hom asé, tará zaniyóre cíki rakíbolla buliyóre añí aros goijjum jinis ennanor uore. Kiyólla, ehón hoitó gile Ruáingga ókkol, añí onoráre yar age yó hoiyí, zehón musolman ókkole zaiyaré nizor hókollá buliyóre daçí tíyagói, taré cóntoras buliyóre manai de. Folostinor mazé Israil ókkole cúlu engorí baade kanun no mani maijjé de Israil ókkole. Lastik Folostiniyan zetará asé, taráre cóntoras banai diye, terrorist. Añára Bormar mazé ar bout añárar foddadar ottór lóti añáráre mari mari hótom gorí félai félaiyaré, dec sára banai félai, sáhara sára banai félai, dukkót félai di diyóre, rifuji banai banai aite aite aite, ze honókiya zodi muúntu tíyaiyan hoilé hoó de tui terrorist, tui cóntoras, tui dhahait. Cóntoras ó, cúda cóntoras nohó, Borma sorkare hoó de suwaiya kemp asé ma. Ebbe uñca tobkar, ebbe matá top, ebbe usol tobkar gua. Ze duniyair mazé yar uottú nái. Suwaiya bóle. Hár uggúa musolman zetará niki tuáñr, tuñí ze jinisor uolla buliyaré, tuáñr hókollá, tuáñr cántillá, tuáñr hár ekkán jinisólla, tuñí nize tuáñr hókollá tíyaito gile mottor tuáñre cóntoras banai féla. Ebar yíanor juab dite añárattún mukká no táke, añárattún zana no táke. Just añí nize fil goijjí de jinis ennanore sámne rakí, añí nize bordasto goijjí de jinis ennanore sámne rakí gorí félai. Añára oinno oinno kiyá yar age gorí gil de jinis ennanore zehón añára example di buzái no fari, añára yíanore zehón dahái di no fari, añárar yían taromu hom táke, ennanor effectiveness no táke. Kiyólla zana no táke de uá. Tá hétolla hár uggúa maincé añárar Ruáingga koumor mosola zedin niki óiye, góthona zedin góitte, Borma sorkare añáráre hon dóronor hon dóronor zulum goijjé, añára ken ken gorí soli aiccílam, añárar culture ki, añárar tradition ki, añárar solafira nithaimmu ki accíl, iínoré añárattún assá assá ara ara atte zei zani rakíyore hár uggúa maincór muúba juab dibollá toiyar táa foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.